Dobrodošli u M-zonu društvenog poduzetništva Fondacije Mozaik, u kojoj sa mladima iz cijele Bosne i Hercegovine kreiramo dobru ekonomiju. Krenite se nama na putovanje kroz M-zonu i otkrite kako mladi mogu pokrenuti društvene inovacije i zasnovati svoj društveni biznis. Kampanja 2015. Javnim pozivom u M-zonu društvenog poduzetništva pozivamo mlade od 17 do 35 godina iz 28 partnerskih općina da osmisle društvenu inovaciju koja nudi nova i bolja rješenja za stare probleme. Čini to za opće dobro i uključuje i osnažuje sve one kojih se taj problem tiče. Turnir društvenih inovacija. Od ukupno 3000 prijavljenih mladih koji su kroz online kurs u M-zoni formirali grupe iz svoje zajednice i uspješno kompletirali zadatke, njih 1800 pozvano je na turnir društvenih inovacija. Na turniru mladi uz podršku M-zone tima pronalaze novo i bolje rješenje za društveni problem u njihovim zajednicama i ideju pretaču u društveno inovativni projekat. Akcije u zajednicama. 165 društveno-inovativnih projekata sprovedeno je u 28 partnerskih općina uz pomoć 1765 volontera i volonterki. Turnir biznis inovacija. 20 mladih sa iskazanim potencijalom za društveno poduzetništvo uz podršku Mozaik mentora razvijaju svoje ideje u modele društvenih biznisa koji svojom uslugom rješavaju probleme u zajednici. Inkubator društvenih biznisa. 10 timova sa biznis idejama sa najvećim potencijalom za društveno poduzetništvo ulazi u Mozaikov inkubator društvenih biznisa. Zahvaljujući Fondaciji Mozaik pružila mi se prilika da radim ono što volim, o čemu sam sanjala, a ono što je najvažnije da radim ono za što sam se obrazovala. Kroz sam ovaj proces dobio sam priliku da svoj porodični biznis dam jednu novu dimenziju tom biznisu, da on postane društveni biznis i na taj način da ostvarim svoj san, znači da jednostavno kroz svoj rad i trud doprinesem sebi, a i cijeloj zajednici. Nama je bio najveći problem iz tog volonterskog dijela prebaciti se i dijela projekata prebaciti na ovaj dio biznisa. Ovaj program nam je omogućio da mi to stvorimo. Ta ideja je tu postojala, ali nismo imali mogućnost niti sredstva da to napravimo. Ovaj program nam je omogućio da mi stvorimo tu ideju, da je konkretiziramo, da ona bude stvarna. I neke moje ideje i ideje od mojih prijatelja, saradnika, tu su nekako sklopile i trenutno neke kolege već su preuzele neke moje ideje i hoće da rade na tome. Kroz sve ove faze koje smo prošli, otkrile se mnoge stvari, dakle da u stvari ima potencijala da bi mogao, osim tog nekog posla, da bi mogao i svoje nešto privatno pokrenuti, u ovom slučaju društveni biznis. Kroz razne te kurseve, znači Skype razgovore uz mentore, skontali smo ideju koju možemo realizovati, koja je prije svega društveni biznis, koja će jednostavno naprijed našu zajednicu na taj način da ćemo povezati mnogo mladih ljudi prije svega. Sam čovjek ne može da opstane. Ja se time vodim, treba se okružiti prijateljima i ljudima koji žele da podijele svoje znanje i iskustvo sa tobom, a samim tim i da i ti dijeliš svoje iskustvo i znanje sa drugim ljudima. Kako sam krenuo u ovaj proces, dobio sam jedno samopouzdanje u sam svoj rad. I u radu sa stručnjacima to samopouzdanje raste iz dana u dan. Prezentacija društvenih biznisa. 8 timova vrijedno radi sa Mozaikovim mentorima i testira prototipe svojih društvenih biznisa na tržištu. Njih 4 su spremni za investiciju, za pokretanje društvenog biznisa i ulazak u M-klub društvenih poduzetnica i poduzetnika. Ono što mi želimo jeste da pravimo generaciju modela mladih Bosanaca i Hercegovaca, Bosanki i Hercegovki koje zapravo treba da budu uzor našoj djeci za danas i za ubuduće. Mi smo mladi kreativni inovatori koji svojim pristupom mijenjaju kompletnu situaciju dječjeg razvoja u BiH društvu.
Mi smo grupa mladih aktivista, zaljubljenika u prirodu, vizionara iz Bosanske Krupe, koji želi da napravi konkretne promjene u našoj zajednici. Kao mladi, obrazovani, vrijedni i društveno odgovorni ljudi odlučili smo da pokrenemo Centar za pomoć kući starijim osobama. Našim društvenim biznisom udružujemo male proizvođače u našu agrorevoluciju. M-klub je Mozaikov klub najuspješnijih koji služe kao uzor za druge mlade ljude u Bosni i Hercegovini, a i šire. M-klub. Dobrodošli u M-klub. U M-klubu društveni poduzetnici i poduzetnice u partnerstvu sa Mozaikovim timom rade na izgradnji što uspješnijeg i stabilnijeg društvenog biznisa. I ponosni smo što smo vidjeli da naš inkubator zaista uspije, da od početne ideje kreira nešto što može biti biznis koji je spreman za investiciju. Onim društvenim biznisima koji budu imali potencijal za širenje, Mozaik obezbjeđuje pristup dodatnim investicijama i podršci. Zajedno kreiramo dobru ekonomiju Bosne i Hercegovine.